Fleane. Bear Boeloe en Sipke binne bûten en sjogge nei de loft. Dêr giet mei in hiel soad leven en lawaai in fleantúch oer har holle. Sjo, sjo, dêr giet er, Sipke! Raast Bear Boeloe. Ja, ik sjoch it. Oh, wat in kabaal, hè? As it wer stil is, sjogge se in pearse fûgel fleanen, krekt boppe har holle. Hea? Ropt Bear Boeloe. Wat in apart bist. Ha, dy, dy, dy fljocht net op benzine, mar op syn eigen grutte wjukken. Hy is syn eigen motor. Wit Bear Boeloe. Tink ris djip nei, Sipke. Hokker bisten of dingen kinne noch mear fleane lykas lykas dy straaljager? Wat seisto? Ropt Sipke. Wat der noch mear sa fleane kin! Ja, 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 ik hear dy wol, hear. Hoechst net sa te razen. Seit Sipke dan. Ris neitinke. Fûgels fansels, fleantugen ek wol en eh. Tinkt Bear Boeloe no lûd op. Ek Sipke is derby sitten gien en mompelet sêft. Ja, ja, fleantugen, straaljagers, fûgels en ja, Ja! Ropt Bear Boeloe dan optein. Ik wit it! Flinters! Flinters binne gjin fûgels en dochs fleane se ek yn 'e loft. No, doch de miggen der dan ek mar by, Bear Boeloe, fynt Sipke. Dy kinne it ek hiel goed. Dat is wier. Miggen en flinters dus. Sjoch mar. Witsto dan noch in pear? Bear Boeloe en Sipke sitte noch wol efkes djip te tinken. Ja, ja, no. Ja. Ja. Moarn sille we it der nochris oer ha. Goed? No earst mar eefkes koese. En foar aanst lekker sliepe.